Helo, na shwmae, a chroeso i'r 8fed bennod bellach yng nghyfres Codi Gweithdy Pedair Cainc. Ia, mae yna 7 ar ein di ffilmio'n barod, a mae'r rheini holl i weld ar y sianel YouTube Pedair Cainc. Felly, ewch draw i hwnna i weld y gwaith sydd yn hyn. Ond o'n i'n meddwl, os ni'n dangos i chi be sydd wedi gwblhau ddoe. Felly, dyma ni, wal gyfan ydy hwn. Fydd y wal yma fan hyn, pan fydd o wedi wchodi lle, yn rhedeg ar hyd y blocia yn y pen draw yma yna. Fe welwch chi gap bach rhwng y blocia, wel drws ydw nhw, a fydda angen llifio darn bach allan o'r wal yma'n hyn. Ond ia, mae hwn yn rhoi syniad i chi o wir maint y gweithdy lle. Mae'r hwnnw mesur dros 41 troedfadd o hyd. Mae yna glamp heiniadau mawr yn dal bob dim at ei gilydd. A i chi lawr rhan i ddangos y gwaith i chi. Ia, mae'n fore godidog arall yma yn Sir Gyfyrddin. Mae nhw'n gaddor tymheredd i gyrraedd. Wel, allai fod yn boeth iawn prawn yma. Fel yma i bore yma, mae rhyw hanner di 7 wwan. Ia, ddoe yma ar y slabyn yma reiddodd y tymeredd 20 gradd. Ond gwneud thermometer bach ar y rhaid. Sian blewyn y gysgod yma'n prawn. Felly dwi wedi dod yma'n gynnar iawn bore yma. Ond ie, lle hwn ydy'r fframyn bren, y wal gyfan fydd yn cynnal un ochr y gweithdy. Gael gweld. Felly, fel y gwelwch chi, mae yna rwyniadau, clamp wyniadau mawr. A ges i gyfres o'r rhain wedi wneud. Fe welwch chi nhw'n dal y corneli, y pyst a phopeth yn ei lle. Felly. Pinia fframio ydyn nhw, nath na gof lleol, Incus Iron, gwneud cyfres ohonyn nhw i mi. A wedyn, maen nhw'n bethau da iawn, ydych chi'n tynnu nhw ono lle, mwyn tynnu'r ffram yn ddarna. Ond am wan, mae'n stopio'r ffram rhag wahanu a symud wrth i mi osod bob dim yn ei le. Felly, dyma chi, wedyn fydd yna gyfres ar rhain wedyn ar bob postyn. Bresys gwynt ydy'r rheina felly. Mae diban rheina wedi stopio yr adeilad byclo lle. Fe bydda yna wynt cry. Felly dyna ni, so i fan hyn wan. Felly fe bydda'r gwynt yn chwthu fforcw. Mi fydd y bres yna, hon fan hyn, yn gwthio'r gweithdy yn ôl i'r cyfeiriad yna. Bydda'r gwynt yn dod o'r cyfeiriad yma. Mi fydd y bres yna wedyn yn atal y gweithdy. Rhag toplo drosodd felly. Felly ia, mae'n beth go bwysig i gael. Ia, dyma rhai o'r uniadau hwn, rhain oedd uniad sgarff ynde. Pin arall y fanna. A wedyn dyma ni yn cyrraedd draw i'r pen y fan hyn felly. Fel y gwelwch, mae'n glampyn o beth. Mae'r pren hwn fydd top o wal, a wedyn mae rhain yn mesur 8 modfedd wrth 8. Mae'r darnau isa yna 8 modfedd wrth 6. A wedyn mi fydd hwn yn rhedeg ar hyd o wal floc yma felly. A wedyn wrth adeiladu bob dim de, hynny sy'n bwysig ydy notcho felly i ddangos rhif ar gyfer bob postyn a bob darn. Welwch chi, dyma ni, rhif 6 ydy hwnnw yma felly. A diban, dwi angen gorffan notio'r pyst yma. A diban rhain wedyn, pan fydda i'n dechrau codi bob dim i'w le, fydda i'n gwybod yn iawn lle maen nhw'n mynd yn byddaf. Dyma chi'r wal gyntaf i'w gwblhau. Rhif 3 ydi honno, rhif 4 lawr honno felly. Felly, ia, mae'n oll bwysig yr dyna un o'r pethau wan fydda i'n neud bore yma wan cyn i'r haul daro'r slabyn, di tynnu bob dim yn ddarna a wedyn ei stacio nes y byddant yn barod i'w gael ei godi. Felly mae'n oll bwysig wedyn bod na rhyw farcia bach i'n hatgoffa i o le ma bob dim yn mynd. Beth ola da chi isio pan chi wedi talu llogi fforclifft. Di fod y fforclifft dim yn symud, yr ydych chi'n yn gofio lle da chi wedi rhoi lle mae rhywbeth i fynd ynda. Felly, ia, ond ia, dyna chi am y tro. Neu adael chi fod, gobeithio nhw chi fwynhau y penwsnos a mwynhau'r tywydd braf. Ia, mae'n argoelio fod yn boeth iawn yn dydi. Oce, wyl chi on.